Imaziɣen ass-a. D asmekti, d afriwes, d acirrew, d timenna. Ɣef wid mi rran tikmamin, ɣef wid yeččuren leḥbas, ɣef wid imuggren rrṣaṣ. Wa yeqber, yewwi-tt akken d aḥaruq. Wa iruḥ d asfel, am tadla yečča yilef. Wa yegguni-t webrid, almi yegla yes. I ten-yerḥan d amennuɣ, wa s tira, wa s ccna, wa s tmenna, wa s yiɣil, wa s ṛṛuḥ. Ma yella iɣallen-nneɣ dduklen, i ɣ-yettwakksen ad t-id-nessayes. Tafsut-nneɣ d amennuɣ, tafsut-nneɣ d acqirrew, ad s-nsemmi tudert, ahat ad ɣ-tidir, ad tt-nessider. D Imaziɣen ass-a, am akken nemsaɣ tanumi yal tikkelt d acu n temsalt ɣef d-nettawi. Ǧamila Amẓal d-ilḥan amecwar ɣezzif mliḥ mliḥ, aṭas i texdem, aṭas i d-turar deg isura, aṭas daɣen wukud i d-telḥa d amecwar ɣezzif di ssinima, d waṭas n yeḥricen nniḍen, ama d amezgun, ama daɣen taẓuri s umata. Texdem daɣen tineggura-agi réalisatrice, ama d asaru-nni Le tuteur de Madame la Ministre, i s-tewwi arraz daɣen, u aṭas, u tikli ɣer zdat, mazal lxir ɣer zdat, am akken yeqqar Muḥya deg wawal-is. Mselxir i Ǧamila Amẓal. Azul fell-awen, tanemmirt mi d-tɛerḍem ar tedwilt-nwen. Lɛeslama-m, d lferḥ d ameqqran, d rrezg daɣen mi ara kem-nwali gar-aneɣ dagi di Tizi Uzzu, tettarram-aɣ-d ifadden. Tikwal, mi ara k-awen akka, mi ara ken-nwali, yettuɣal-aɣ-d ṛṛuḥ. Ǧamila ad yuɣen aẓar si Micli, ad t-id-nesmekti, teɣriḍ dinna di tesdawit Tizi Uzzu, sin ɣer-s aṭas i txedmeḍ, ama tkecmeḍ amecwar-agi n ssinima, tkecmeḍ s tewwurt tebrareḥ, ma nezmer ad d-nini akka, Ǧamila Amẓal, tebrareḥ s tegnit i m-fkan ama d Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ama d Ɛezdin Meddur. Smekti-aɣ-d ama cemma isurrifen-agi imezwura di ssinima, Ǧamila Amẓal. D isurifen ɣezzifen, isura-agi i fi d-meslayeḍ, llan wiyaḍ, d acu d-meslay figi d widan ideg yetturara, ideg i sɛiɣ les rôles principaux, disons plus d imezwura i yettwarun deg umezruy n ssinima amaziɣ. Usiɣ-d am akken i d-usan aṭas lɣaci, wa yewwi-t-id nnif-is, wa yewwi-t-id wul-is, wa yewwi-t-id ṭṭmeɛ ad yuɣal le plus grand acteur du monde ou la plus grande actrice. Il y a un peu de tout ça, mkul yiwen seg-neɣ. Nemlal-d d Ɛebderreḥman Bugermuḥ di Tizi Uzzu, yettraǧun, tira dinna seqsan-iyi-d, acuɣer 91, waqila. Mi xedmeɣ nekkini mon casting, ça a duré un an. Llan ttasen-d lɣaci ɣer nekkni dagi Tizi Uzzu, yexdem daɣen même di Bgayet, waqila di Lezzayer, ur tḥeqqeɣ ara. Anida yemmeslay, usan-d lɣaci, wa yexdem-d le théâtre zdat-s, wa yeɣenna-d zdat-s, wa yeɣra-d asefru zdat-s. Yemmarki yakk widan i iwala gar cwiṭ waṭas zemren ad d-ttikin. Nella nessaweḍ tarbaɛt n 40, akken anida 40, 41, 39, ur cfiɣ ara akken tezzi dinna. Aseggas mbeɛd degmi yebda les castings, yewwi-yaɣ ɣer, nruḥ ɣer Bni Dwala pour faire une espèce de stage bloqué à l'époque, nsemma-yas akkagi. Yakk d widan yetḥerfen di ssinima. Yella Ɛli Muzawi, yella Mumu, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yella Dda Ɛebderreḥman. Nesɛedda dinna azal n waggur lɛali neɣ kter, d lawan n lexrif, ur ẓriɣ ara swaswa aggur melmi, mi llant, imir-nni bdant tsebbut tbexsisin. Nella deg yiwen lakul n warrac imecṭaḥ, d ttriḥ, akka ad yili juillet, août akkenni, ulac, arrac llan deg uxxam. Neggan dinna, ntett dinna, nxeddem dinna, gma d-nekker ṣṣbeḥ, nebdu ccɣel n lakul, nili la salle, tella une caméra. La caméra, c'était une caméra, une petite caméra qu'à l'époque, il y a un jeune, aṭas i t-yessnen, yexdem aṭas di Tewrirt yettwattun, d Arezqi Ayt Rabaḥ, neqqar-as Arezqi Rougi, yella yezga dinna yid-neɣ, s ttawil-ines i yellan, ur ɛumen ara wid yesɛan di teswiɛt-nni une caméra. Donc on avait à disposition le matériel ines. Syin nexdem, nexdem, nexdem sous forme de théâtre. À la fin, on passait devant, là, déjà, il y avait un premier essai de mise d'acteurs devant la caméra, de les mettre à l'épreuve, ce qui est tout à fait autre chose. Mais là, on s'échange les dialogues, kan akka s iɣimi, umbeɛd s le jeu, umbeɛd carrément devant une caméra. Ce travail-là a abouti à une sélection. Donc, son objectif, c'était de faire la sélection définitive, de tirer les 12 rôles, voilà, entre secondaires et principaux, donc disons tous les rôles du film. Le travail fait, on a attendu quand même longtemps rentrer chez nous. Chacun a repris son parcours, sa vie normale, et on a été convoqué un peu, très, très peu avant le premier tour de manivelle à la maison, la petite salle de la Maison de la Culture, où donc a été annoncé le verdict. Et donc j'ai démarré mon parcours avec, j'ai accompagné Azi pour plus de 2 années avec les interruptions dues aux intempéries, avec les interruptions dues au terrorisme, avec les interruptions dues au manque de financement. Smektiɣ-d ciṭuḥ tignatin n tournage bada, anda i d-llant irkelli, liḥala deg i d-llant. Naɛam, akken i tella temɛict di tudrin, ḥaǧa yessewhamen u yessefraḥen aṭas. Imi ara tiniḍ tamurt n Leqbayel teɣleq yakk tiwwura i leḥwayeǧ-agi n lfen, lektubat. Xaṭer ma twalim, ifennanen imeqqranen ur ǧǧin ara les années 2000 bac ad ɣennin, bac ad ruḥen à radio, ils ont enfreint tous les interdits et ils se sont exprimés, que ce soit en amour, que ce soit dans la misère, en société, ils ont chanté notre vie de tous les jours. Lḥesnawi, d Ɛellawa Zerruqi, d abrid yella yenǧer yakan di le domaine-agi. Nekkni nusa-d, ssinima yusa-d d aneggaru, tella taɣect, yella usefru, tella tmacahut, tella ssinima yusa-d ikemmel iɛemmer amkan akken ilaq. Ayen i yessewhamen d akken ma kinin d at tmurt kan, neɣ d ifellaḥen kan, neɣ qublen-d tikti-agi n ssinima s waṭas n zzux, s waṭas n la fierté, ur ẓriɣ ara amek ad t-id-iniɣ swaswa s teqbaylit. Di tudrin nella am akken i deg yexxamen-nneɣ, ulac wara k-d-iɣelqen tawwurt-is. Nexdem, nurar les intérieurs, le film, llan kra d les intérieurs n lɛibad, zedɣen-ten, ad ɣ-ten-id-ǧǧen kra n wussan, ad nexdem lḥara-nsen, ad nexdem daxel. Imaren li nekkni nxeddem dinna, ad d-teffɣeḍ ar berra di tudrin, teẓram ad d-teffɣem, yella uḥfir, tella tebḥirt, yella d lḥara, mačči d tɛum ara ssiman akka am tura. Ad d-tafeḍ tarbut teččur d tiḥbulin, wa d-yawi latay, wa d-yawi, ccɣel am akken i d inebgawen-nsen, am akken i tella lɛada di tmurt n Leqbayel, mi ara d-yas yiwen s axxam-ik, ad t-id-tɛerḍeḍ ad isew kra, d acu i nxeddem nekkni? Ma d-yas yiwen ar ɣur-k, ɣas ad k-d-yebded ɣef tewwurt, ad s-tiniḍ d acu ad tesweḍ. Mačči am anida nniḍen, tura ruḥ ɣer tmura nniḍen, ahat tura dagi tura tebda ddeɛwa tettuɣal akken imi lɛibad xuṣṣen, lexṣaṣ diɣenna yerna medden merra. Ur cukkeɣ ara ad naweḍ am tmura nniḍen. Tagi, c'est une dimension très, très kabyle, celle de l'accueil des autres. Wama anda nniḍen, ma ur tezmireḍ ara, ma bas tessiwleḍ i yiwen ad s-tuṭuḍ, ma yella ur s-tɛeggneḍ ara ad truḥeḍ ar ɣur-s. Dagi ma yečča lmux-is wagi. Donc, c'est des moments vraiment de, ččuren aṭas d lḥanna, ččuren aṭas d leḥrara, tḥusseḍ kan mkul yiwen d akken asaru-agi ad yaweḍ s amkan-is. Ḥussen lɣaci mkul yiwen dans son devoir, ad yettikki s wayen imi s-yezmer. Bugermuḥ yeḥka-yaɣ-d yiwet tmeṭṭut tegra-as-d, terra-yas-d ar daxel l'enveloppe, nella dinna, truḥ-d tewwi-yas-d une enveloppe, tabrat, terra-yas-d ar daxel-is waqila 50 dinars, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. C'était un moment qui l'avait ému beaucoup. Il y avait beaucoup, beaucoup de Kabyles parce que le film, même si yebda comme projection, comme projet soutenu par une boîte nationale qui était l'ex Caïque, puis Caïque qui n'existe plus, qui est devenu, pour ceux qui savent, la chaîne de doivent le savoir, et même peut-être certaines personnes qui nous écoutent, c'est l'association Lumière aujourd'hui, qui fonctionne presque pour rien. Elle a les portes ouvertes, mais elle ne fait plus office d'un outil qui soutient le cinéma. C'est juste que l'édifice existe encore. Et c'était cette boîte-là, donc, qui était le producteur principal de La Colline oubliée. Ce n'est pas les Français, ce n'est pas le peuple. Le peuple a contribué à aider. Le film, en étant produit par cette boîte, n'avait pas les fonds suffisants. Il était en moyen de financer la technique du film, mais pas les fonds pour toutes les dépenses conséquentes, que ce soit le paiement des comédiens, que ce soit les transports, que ce soit la nourriture, que ce soit une journée de tournage coûte très très cher. C'est un film de reconstitution, c'est un film i d-xedmen 200 medden deg wass, gar les figurants, les techniciens d taddart, wahin, tahin. I syenna dagini i d-fkan afud ameqqran, daqen, tlaq lemɛawna-agi, dagi d-yessawel Bugar Muḥ, iwala les wilayas qui ont contribué financièrement, les deux wilayas, Tizi Uzzu yakk d Bgayet, et toute la population, des mécènes, llan widan i yesɛan, gar win i d-yefkan cwiṭ, win i d-yefkan aṭas, mi nniɣ-awen-d am akken i d-nniɣ tura zwireɣ-d awal, s lḥeqq anida tamɣart ur yesɛin ara acemma, tewwi-d tabrat, terra-d ar ɣur-s cwiṭ i tesɛa. Kul yiwen amek i d-yerra awal, win d-yefkan tixsi-ines ad tekki di lfilm baṭel, win i d-yefkan, ɣ-d-yefkan le déjeuner, d anwa i d-yusan ad yexdem un jour neɣ deux jours baṭel s uṭaksi-ines ad yexdem acufur di lfilm. Aṭas. Wa leflan uflan yeɣli-yas-d umextaf. Wa leflan uflan uɣal-d d agedaf. Ah, Rebbi efk-aɣ-d imassen, fsiɣ-aɣ ifassen. Igenni n Rebbi, ma d tamurt n bab-is, wayya way iwaziwen. Ɣur-i yiwen umeddakel, netta ur ufiɣ ara. Iberdan ma ɛyan, di sin kan i netteddu, ur yettixir ara, ur yettixir ara. Di taddart mi ara d-neffeɣ, nettɣummu s yiwen ubernus. Mi ɣ-d-walan yemdanen, qqaren-as wigi d atmaten, am iḍudan ufus, am iḍudan ufus. Yiwwas mi yekker umenɣi, nuzzel d imezwura. Yansi ɣ-d-kkan yiɛdawen, nqubel-iten am yizmawen, ur nettwexxir ara, ur nettwexxir ara. Tluḥeq-d terṣaṣt deg igenni, ur ẓriɣ ɣur-i ɣur-as. Ur ẓriɣ ɣur-i ɣur-as. ger yidmaren, yuɣal yeɣli f yeblaḍen, tasa-w tebḍa fell-as, tasa-w tebḍa fell-as. Yeẓẓel-d afus-is ɣur-i mi la tettmuquleɣ. Mi la tettmuquleɣ. Ruḥ a gma ma d nekk ḥareɣ, ass-a f tmurt ar k-ǧǧeɣ, ttaṛ-ik ad t-id-rreɣ, ttaṛ-ik ad t-id-rreɣ. Ɣur-i yiwen umeddakel am netta ur ttafeɣ ara. Am netta ur ttafeɣ ara. Deg iberdan asmi nleḥḥu, ur tama wi d-iteddu, ur t-tettuɣ ara, ur t-tettuɣ ara. Imaziɣen ass-a. Wagi merra, lxir-nsen d ameqqran, limer mačči d nutni ur nessaweḍ ara ad nesɛu asaru yecban winna, Tawrirt yettwattun d isura nniḍen. Qqim kan di Tewrirt yettwattun, turart-inem deg usaru-agi, Ǧamila Ɛezzi, teqqim-d deg wallaɣ aṭas n yemdanen, tamacahut neɣ taqsiṭ ɣef d-yewwi usaru, abeɛda amek akk i d-telḥa, amek i d-teḍra la trame, le scénario, amek i yebna tira-ines, amek i d-uraren daɣen. Ahat d tikkelt tamezwarut ara ḥulfun yemdanen tineggura-agi dɣa, kra n wussan kan akka iɛeddan, smektan-d aṭas i t-id-ismektan ineɣmasen, tikkelt tamezwarut i d-yettwasenɛet usaru-agi di Tizi Uzzu. Meɛna uqbel aya, riɣ wakken ad d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef Ɛebderreḥman Bugermuḥ, amek i tellam, assaɣ-nwen yid-s, neɣ la relation yid-s, kra n ccfawat ahat i m-d-iqqimen ar ass n wussan deg wul, ama d kemm d tameṭṭut i d-yuraren deg usaru-nni, d Ɛezzi, neɣ d tiyaḍ, neɣ d tilawin nniḍen, ama d les acteurs en général. Cukkeɣ ayen i d-nnan akk medden fell-as, ɣef Dda Ɛebderreḥman, d yiwen yettqadaren aṭas wiyaḍ, ur d-yettwali ara lɛibad sufella, yettwali-ten ar wallen, donc qbala, nekkni yeḥseb-aɣ, pratiquement yeḥseb-aɣ am arraw-is, ur yeḥsib ara d les acteurs, yeẓra ur nelli ara d les acteurs, yeẓra la plupart deg-neɣ akken ma nella dinna, nebɣa ad nessiweḍ amkan, yiwet lḥaǧa i ɣ-yellan deg wul, d asaru amenzu n tmaziɣt, ulamma zemreɣ ad d-iniɣ gar wacciwen llan sin isura imecṭaḥ, ma ahat tlata, ahat rebɛa, i yellan ttwaxedmen uqbel, des tentatives de cinéma qui s'exprime s teqbaylit, deg yergazen imaziɣen, leqbayel, des réalisateurs d iqbayliyen, d ayen ibanen. D anwa ur yebɣin ara ad yettru di tmeslayt, s tmeslayt-is, d anwa ur yebɣin ara ad yemmeslay tameslayt-is, d anwa ur yebɣin ara ad yexdem leḥwayeǧ di tmeslayt-is, sin nettḥussu ktar leḥwayeǧ. D acu, ur tettunefk ara tegnit i widan yellan xeddmen di la télévision, neɣ xeddmen akka am netta uqbel ad xedmen. Nekkini sliɣ lḥaǧa leɛmer i tt-sliɣ uqbel, reste, d ayen i d-sliɣ dagi di lfestival, Dda Ɛebderreḥman yexdem asaru ahat 20 sna uqbel ad yexdem, longtemps uqbel ad yexdem La Colline oubliée, qui a disparu complètement, ulac les traces-ines, ur d-yeffiɣ ara, ur ifuk ara, neɣ iruḥ, neɣ ur ẓriɣ ara, les détails ur ten-ssineɣ ara, mais d ayen i d-sliɣ kan akka, d lḥaǧa i ilaq yiwen ad iɣez, ad iẓer ṣṣeḥ-ines amek. Yella Le Vendeur de neige, c'est aussi un film de quelqu'un qui travaille à la télévision, donc des ébauches, llant meqbel. D acu, wagini d lfilm ameqqran qui officiellement a été, disons, soutenu, am akken i d-nniɣ si lina, yettwaxdem comme production, a été lancé comme production de l'ONSIC, donc une société de l'État. Dda Ɛebderreḥman yeẓra, il avait affaire à des comédiens, donc qu'il avait formés lui. Ur nelli ara d les comédiens nekkni uqbel. Ur d aɣ-d-yewwi ara yettkel fell-aneɣ kan akka kan ad as-nexdem asaru-agi, mi yefka-aɣ-d aṭas sɣur-s uqbel. Nekkni d lxir-is kan i as-d-nerra. Aseggas i nella nexdem uqbel ad nebdu asaru-agi, gar le stage-nni, gar timliliyin yakk i nesɛa, u gar le travail i nxeddem uqbel ad d-nas zdat la caméra. Yesɛa, yeḥseb aṭas lɣaci, yettak-asen awal, mačči d win yettarran iman-is yessen kullec, d win i izemren ad netta as-yini amahat lḥaǧa-agi mačči akka i tella. Dɣa, beɛda ayen yeɛnan tameslayt, yefka-yaɣ laman aṭas, ayen yeɛnan les dialogues usaru. Ma d agella, yiwen ad d-yini lḥaǧa-agi ẓẓayet, neɣ ur telha ara akka, neɣ tezmer ad d-tini ad tesɛu lmeɛna nniḍen, mačči d win ad d-yinin yettwakteb akka, ini-t-id akka. Akin ur s-tḥulfaḍ ara akkenni, ini-d amek i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ad s-tbeddleḍ dans les normes, ad s-tbeddleḍ tout en restant dans le contexte. Mais c'est quelqu'un qui sait écouter et apprécier le juste et reconnaître le faux dans les contenus proposés. Imaziɣen ass-a. Ur tufiḍ d acu i tecniḍ, ala tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. Ifassen ur kkaten ara, ala tira umi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lamana ibedd izemren. Mi d-testeqsam aql-i da, ad yi-d-tafem gar-awen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugadem. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugadem. Ya la la la. Ayen akk i tettugadem, ataya deg uqerruy-iw. Ma sɛiɣ kra i igezzem, ad t-id-ggeɣ deg iles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi i umar tugadem. Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi i umar tugadem. Tanemmirt-nwen. Asaru-agi dɣa, bɣiɣ ad d-tesmektiḍ, asmi d-yeffeɣ, Ǧamila Mẓal, aṭas i s-iḥeḍren usaru-agi, asmi d-yeffeɣ, asmi t-walan medden i tikkelt tamezwarut dagi di Tizi Uzzu, smekti-aɣ-d cwiya les moments-nni, amek i ten-tesɛeddam? Acu am d-iniɣ, cfiɣ belli uzzlen leɛwanṣer dagi imeṭṭawen, asmi d-yeffeɣ i tikkelt tamezwarut, dagi di Tizi Uzzu, 94 yeffeɣ-d. La première projection dagi-nni, tili di 94, 94, xemsa, non, di 94. Ferḥen lɣaci aṭas, aṭas. Cukkeɣ ccɣel am akken-nni, ma twaliḍ lɣaci, mi d-neffeɣ akken yakk ar berra, lɣaci yakk wa s imeṭṭawen, wa taḍsa, wa kra ur umineɣ ara ad d-yas wass-a. Ccɣel am 62, i d-ffɣen lɣaci ar berra, wwin tin-nni i tmurt-nneɣ, ccɣel nekkni newwi-tt à un autre niveau, mais c'était une sorte quand même de libération de quelque chose qui nous était dû, mais qu'on n'a pas pu avoir pendant longtemps, pendant des décennies dans l'Algérie libre. Bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ tikkelt-agi ciṭuḥ ɣef turart n ssinima, d acu s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, amek i d as-tḥulfaḍ, ma d agla yeshel neɣ ur yeshil ara. Ḥṣiɣ belli yuɛer am acemma ad d-turareḍ ɣef wayen akken teddreḍ, abeɛda d asaɣ-nni gar wakal d idammen. Non, xaṭi, ur cukkeɣ ara, cukkeɣ yiwen ad yuran s tmeslayt-is, d lḥaǧa, atan am akka twalaḍ tura, ɛument teqcicin là, qui ont fait des films, il y a des films qui se font, axaṭer di tmeslayt-nneɣ, axaṭer ur sen-yewɛir ara lḥal, yiwen ineṭṭaq, yettru, yettaḍsa axir di tmeslayt-ines, neɣ s tmeslayt, wala s tmeslayt n wiyaḍ, tameslayt ara tḥefḍeḍ. Am akken, amek ad d-iniɣ, tura ad tt-tḥemmleḍ, mais ur d-tlul ara yid-k, ad tt-tḥemmleḍ, axaṭer teddu, non, d lḥaǧa i teḥwaǧeḍ di ddunit-ik, d lḥaǧa i tessexdameḍ i wakken ad temmeslayeḍ d wiyaḍ, i wakken ad temsefhameḍ d wiyaḍ, i wakken ad txedmeḍ lxedma-inek, c'est un atout. En plus, anida nniḍen, ttɛaraḍen ad issinen le maximum de langues possible. Mais la langue maternelle, c'est une langue dans laquelle on a moins de difficultés ad nerfu, neɣ ad nefreḥ, neɣ ad m-d-fkeɣ amedya, un exemple. Lɛibad yettɛicin, lɣaci akk ttɛicin di tmura n lberrani, kul yiwen anida i d-yeggra, ddem-d aberrani d arumi. D arumi yettɛici di Ṭṭelyan. Lukan ad yerfu, ad yini lḥaǧa s wurfan, akkaginu i madnin ad d-iniḍ ccɣel, ad d-iniḍ lḥaǧa ur ilaq ara ad tt-id-iniḍ. Ad tafeḍ yettmeslay tameslayt n tmurt-nni taberranit, mi ara yerfu, neɣ mi ara yefreḥ, neɣ ma d-yini lḥaǧa icebḥen aṭas, aṭas, neɣ lḥaǧa icemten aṭas, aṭas, ad tt-id-tafeḍ iserreḥ-as-d s tmeslayt-ines. D ayen i nxeddem, même nekni, lukan ad nili anda nniḍen, ad theddreḍ, ad theddreḍ. Mi d acu, aṭas n leḥwayeǧ i s-tettḥussuḍ aṭas. Daymi bɣiɣ ad m-d-iniɣ, ur yewɛir ara, yeshel, au contraire, yeshel, et ça a permis donc d'ouvrir des portes à beaucoup de jeunes, l'existence de ce cinéma, de faire travailler nos jeunes filles. Ça fait plaisir, voilà, ayen din teqcicin là qui sont en train de jouer, et beaucoup d'autres vont jouer, vont devenir peut-être de grandes actrices, pourvu que la production dure et s'améliore. Aussi, c'est important même la qualité. Mais lukan i kien s trumit neɣ s taɛrabt, ur cukkeɣ ara ad t-id-iṣaḥ wemkan. Tamezwarut ad yewɛer cwiṭ. Tis snat, win ixedmen lfilm s taɛrabt neɣ ad yexdem s trumit, ad inadi ɣef idan i yettmeslayen tameslayt-agi-nni, axaṭer yeshel-asen ad msefhamen yid-s, yeshel-asen ad ẓran belli yeshel-asen plus ad leɛben s tmeslayt-nsen. Donc c'est positif à tous les niveaux. Si Tewrirt yettwassnen alma d Adrar n Baya, nḥulfu belli il y a une continuité quelque part, Ǧamila Amzal, neɣ d acu tenniḍ? Bah, di la colline ar udrar. Bah oui. Bac ad taliḍ adrar, yewɛer lḥal encore plus. Les conditions ont été plus difficiles dans certains sens où, imi i nelḥeq ad nexdem, on était confronté à beaucoup de problèmes, donc économiques, de gestion, ainsi de suite, en faisant La colline oubliée, d ayen i ɣ-yeǧǧan nɛeṭṭel aṭas bac ad nfak. Adrar n Baya d adrar dans le sens où nexdem-it di teswiɛt. D'abord, nexdem-it di teswiɛt iweɛren n Ɛezdin Meddur, scénario, réalisation. Nexdem-it di teswiɛt i iweɛren encore plus di teswiɛt-nni. En 94, 95, c'était vraiment les années de braise di tmurt-nneɣ. Yella lxuf aṭas, neḥbes aṭas n tikwal ɛla ǧal n wayagi-nni. Kul mi ara nexdem ad tesleḍ yella lxuf, sya neɣ sya, ad teffreḍ, ad tḥebseḍ, umbeɛd ad tuɣaleḍ. Wa d akken ur neslik ara, d zzher neɣ d ṛṛay, twalaḍ lbumba, mačči lbumba, les explosifs-nni ṭṭerḍqen, wwin-aɣ 13 n yimdukal-nneɣ i yellan xeddmen deg usaru-nni, daɣen neḥbes asaru-nni, neḥbes-it iɛedda useggas i neḥbes, aseggas d nnefṣ i neḥbes. Deg wayagi i m-d-nniɣ d adrar, nqubel les difficultés nniḍen, ɛla ḥsab La Colline oubliée. C'est un projet daɣen i d-ilulen di lqerḥ ura d winna yellan, nefreḥ yis asmi d-yeffeɣ, nessaweḍ-it s amkan. Ma yeǧǧa-d lǧerḥ deg wulawen n waṭas, widan yemmuten imawlan-nsen, ura d nekni d leḥbab-nneɣ nexdem yid-sen, imi ara ten-id-nebder, tgezzem tasa-nneɣ. Ya lferḥ ameqqran mi d-yuɣal s axxam, ruḥen akk iɣeblan, tbeddel ddunit fell-i. Ya argaz-im baba-m s wudem iṣeḥḥan, gar medden ara d-nban, mmi-m gar-aneɣ ad yili. Taftilt igenwan tuɣ-d yal amkan, mi teslef i llufan taḍsa deg wudem-is tuli. A mmi-m abaḥan, ahya ddheb arɣman, ya nraǧu lberdan, baba-k ma d-yebdu tikli. Ɣas d iṭij yerɣan neɣ d adfel yessan, ɣas d aẓru yeḥfan, ḥemmleɣ-k ay adrar-inu. Seddaw igenwan yekcem gar yitran, nettargu f ussan ideg lḥif ur d-ittnulfu. Ay akal imeɣban, ur yelli win yerwan, ay kelxaɣ zzman amzun newwi deɛwessu. Nnif i ɣ-yeččan, ahya ttaṛ aberkan, i nettarra s wurfan, mi nɣil deg-s ddwa ḥellu. Imaziɣen ass-a. Nkemmel kan deg umecwar i d-telḥiḍ, Ǧamila Amzal, seg usura-agi merra, alma d usura d-tessufɣeḍ, telliḍ actrice, tuɣaleḍ réalisatrice, tuteur de Madame la Ministre, dima d ayen akken i kem-irḥan, meɛna tikkelt-agi d liḥala n tmeṭṭut dagi di tmurt. Meslayeɣ-d amacma ɣef wudem-agi n réalisatrice, Ǧamila Amzal. Non, le sujet, je me suis pas très éloignée même de mes rôles dans les deux films-nni, isura-nni i iɛeddan, ama d Ɛezzi di Tewrirt yettwattun, ama d Baya deg udrar n Baya, kkatent ad ḥarbent ɣef lḥerma-nsent, ɣef umkan-nsent, yesɛa-t di tmettiwin-nneɣ. Ula di lfilm i xedmeɣ, lfilm amecṭuḥ, mačči d kra lfilm izaden, d acu, tamuɣli-inu mazal-itt toujours dinna ɣef tmeṭṭut i ilaq ad tennaɣ encore, même en 2004, xedmeɣ lfilm-inu en 2003, donc on était déjà en 2000. 20e siècle, mazal ad nehder ɣef kra n leḥwayeǧ, ur d-tewwi ara akk ad nehder fell-asent. Imi ara nwali abrid i d-tenǧer yiwet tmeṭṭut am Ɛezzi, Ɛezzi bɣiɣ ad d-iniɣ tilawin yakk n tmurt-nneɣ, leɛwam-nni 50 n lgirra nekni yakk d Fransa. Bɣiɣ ad d-iniɣ, imi ara nwali abrid i d-tenǧer Baya, Baya, elle est à l'image n Faḍma n Sumer, n Kahina, imi ara d-tafeḍ iman-ik di lqern wis 20, mazal-aɣ ad nettmeslay ɣef kra n leḥwayeǧ, mer d lebɣi, ur d-ttilint ara yakk d ugur n tmeṭṭut, nekni mazal-aɣ deg-sent. Ilaq akka yiwen, tiswiɛin, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ akka zdat-sent, mebla ma terriḍ fell-asent tamuɣli, u ad d-tiniḍ, mazal ciṭuḥ n tmeḥqranit, mazal ciṭuḥ n lbaṭel yekkat ɣef uɛrur n tlawin tizzayriyin. Ayen i s-ixulef, c'est que telliḍ réalisatrice, actrice daɣen, Ǧamila. Lḥaǧa mu tt-xedmen ara wiyaḍ, ilaq ad tt-txedmeḍ keččini, ɣas ulamma mačči d abrid i nejreɣ nekkini, loin de là, j'ai aucune prétention. Aṭas tneɣmasin n yizerfan n tlawin qui ont travaillé dans le cadre d'associations, elles se sont constituées en association dans les moments les plus difficiles. Wtent aṭas ɣef izerfan n tmeṭṭut, u mazal ttkemmilent abrid. Tura ssawḍent anida kecment le Parlement, kecment, elles sont ministres aussi, comme deg usaru-inu, le personnage-inu, il est ministre. Safi tura sɛant s leslaḥ i sɛant gar ifassen-nsent d amkan i ɣer ssawḍent s tezmert-nsent, s leqraya-nsent, s lefhama-nsent. Cukkeɣ gar ifassen-nsent aussi tura i ilaq ad nerr lgerra-agi, ma nebɣa ad s-nsemmi akkagini, i wakken ad nessiweḍ anida tameṭṭut d urgaz izerfan-nsen ad ilin kif kif. I kunemti, amek ur teɛyamt ara iɣimi amek? Amek i teǧǧamt tilemẓit tɛedda amek? Tɣenni tlemẓit i temɣi tmeṭṭut. Mazal, mazal, mazal tettɛiceḍ di lemnam, mazal. Anwa ara yerẓen zneslin siwa-kem? Ddunit-im mazal-itt ddaw-akem. Akka, akka, zneslin akka. Akka, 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 zneslin akka. Kunemti, amek ur teɛyamt ara iɣimi amek? Amek i teǧǧamt tilemẓit tɛedda amek? Tɣenni tlemẓit i temɣi tmeṭṭut. Mazal, mazal, mazal tettɛiceḍ di lemnam, mazal. Anwa ara yerẓen zneslin siwa-kem? Ddunit-im mazal-itt ddaw-akem. Akka, akka, zneslin akka. Akka, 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 zneslin akka. Di leɛnaya-m, ldi allen-im ččuren d uɣebbar n tirga. Ddunit mačči d tirga, mačči d lemnam. Ddunit, ddunit d aqemmer qbel-it. Qabel, qabel, qabel wid i kem-izenzun, i kem-xedɛen. Qabel s tidet, qabel, qabel s qefza, qabel. Ddunit meyya wudmawen, qabel akk. Akka, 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 zneslin akka. Akka, akka, akka. Tellam d Imaziɣen ass-a, tanemmirt i Ǧamila Mẓali d-yellan yid-neɣ kamira. Welxir ar zdat, msed wussan. Tanemmirt-nwen. D asmekti, d afriwes. d acirrew, d timenna. Ɣef wid mi rran tikmamin, ɣef wid yeččuren leḥbas, ɣef wid imuggren rrṣaṣ. Wa yeqber, yewwi-tt akken d aḥaruq. Wa iruḥ d asfel, am tadla yečča yilef. Wa yegguni-t webrid, almi yegla yes. I ten-yerḥan d amennuɣ, wa s tira, wa s ccna, wa s tmenna, wa s yiɣil, wa s ṛṛuḥ. Ma yella iɣallen-nneɣ dduklen, i ɣ-yettwakksen ad t-id-nessayes. Tafsut-nneɣ d amennuɣ, tafsut-nneɣ d acqirrew, ad s-nsemmi tudert, ahat ad ɣ-tidir, ad tt-nessider. Imaziɣen ass-a.